Oh, grüß Gott. Wenn ich en triff, was hätt mer denn gern? Na ja, a kleins Lächeln war vielleicht einmal ganz nett. Steht da draußen bei der Tür Comedy Club? Na? Na also, mir sind ein Wirtshaus und da gibt's was zum Essen und zum Trinken. Ich höre. Also, das gefällt mir fei jetzt gar net. Dito. Also, na, jetzt reicht's. Hubert, steh auf, mir gehn. Kein Anstand mehr, die Leit. Entschuldigung, Fräulein. Ich bin kein Fräulein, du Hirsch, du Lauwarmer. Ich bin die nette Annette. Da steht's. Nette Annette. Das charmant bayerische Wirtshaus. Oder kannst du nicht lesen, du Hanswurst? Ein Gschwerl kimmt daher.